Kardom pini nili LK News Thanje bhang phisa mi monju mitron pi non birtang tong penarju polikha Arkoi ni phainar kep arni birwar hawar pungaji high school pathua klamalong Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee ahin pen kepatir pipon along mai charipon mai hemphu Mahamaya Mandal Committee President Purno Ingtia hin pensi mai charipon lapen aluhi pachini pon babuti so hin pensi aluhi pachini pon Longri scheme lapen women mate gramia sakhi kehok alu bangthong kep sose nimarli atumaphan KACM lunsing teron ahin pen pajirpon lapen halapu longri scheme pentami bangthong kep sose arta keong asar pi lapen asar bura atumaphan kechengsi longri scheme ahin pen pajirpon lasolong virwar hawar along kachathangklong alang sun globor alang sun satame KACM lunsing teron ahin pen ingpupon lapen virwara hawaralong keso kachelang ahem donangji pu matha ponsi medical subcenter ahem setame ingpupon lapen slam kalvar lapen committee hall lapen open stage anparta kulat ahem pen chenglok penang an virwara hawar kaching thur amu pajap pon lasolong longpho polling station nimarli atum aphan pekar omate blanket setame anutin bangphu bangphi atumaphan setame pajirpon lapen virwar KCS unit atum aphan guitar hini KACM lunsing teron ahin pen pajirpon lasoar ni thot amatsi bang inkoi sose abangphu abangphi atum BJP asong along chepa okdun lasomaya long KACM lunsing teron EM khonsing rongpi lapen EM kache rongpipi lapen EM Raju Tiso lapen Deputy Speaker Rite Singhi lapen BJP East Karbi Anglong President Dhon Singh Teron lapen Sima Ronghangpi pen chenglok BJP claim bang phu claim bang phi atum chetong dunsi ingsamjin pen pachunpon News Report Lutikimi News Karbi Anglong Sel Dharampura hawaralong habit ingnar pen penang an arni pen cheteng kheng pon nonpu anta jokun ilang lason si arkoi ni phai troxiar ni ajo theang prenprele porphai hini sosia por puthot habit ingnar Sel Dharampura hawaralong kapasik sak ponthu dogmukak range forest officer western range kepar lopon Sel Dharampura hawar jengrong arong amekar Hemai phangcho ahem asok puru habit ingnar patowe theang prenprele apor lut damchok ajok hemai phangcho ahem asok puru along kedo mun pharo isi sose asok habit ingnar chopilap lapen hemai phangcho asomar kedo adim setame habit ingnar phangnut kangdak anparta hemai phangcho ahem kachopang reng pon Hanwe Joni Apran Armut Kangdet Pusi
ke phowek ahem atum pen pachini pon la pen ke phowek abang phuatum KEC non kachari bom a sarkar la pen dong mokak forest range atum aphan labangso akisung pen pajok ponangji pusi pachini pon news report Lutikimi News Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amethang asai hemalong pherangke amai ke phapon lapen state government pen kepang dakpon Dr. Himanto Biswa Sharma nonaki mi aron ke klang ajok munit chingrum o longlepu bonsita max do edlo pulote mai dolong lasinon kibangji Karbi lamet amai kibipon vekpo pusi Dr. Tuliram Ronghang ningjepon News report Lutikimi News Karbi Anglong Lami kido ependeng sompot do emethang ang ton chok lim pu bang pirthi ai thi long pe thang lo nang ji lasi la so pe thang ji along Karbi Anglong thekser non gi thur mi we ki mi ri so jang pen chenglok sarpi sarphu atum handa nil ge chunu riya bang ke budi sore nang pidu nang ji an so sele tum elami ki emethang elama pe thang ji ba ki pe thang gi phan emathang ai lun temo pen chenglok lasi laso indeng thongkep Karbi la metamai laso ko along gan tin nang charap chitu dunji la pen hirjumi la pen charap nang pidun ji phan nili Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen chuni riglo la pen samjin ben si indeng thongkep Karbi la metamai ni thom dak doigi asu ni thom bangke delegate satum ke bang antame je katora ka beda je phansi pini tiri ka mamai tum bente chingwai ching sai do lo lasi ano tin dame arpu ki pe ka teng penalang tum ta kam cheklem pon bomlo la pe cheklem pon bek pu pusi alang tum ta pini nil tum tiri ka mamai long ta je perai lo lasi kijutsi Karbi Anglong arat ke do ana tum phanili Karbi Anglong Autonomous Council pen laso ningkana kimi kedo ke thak me phan kiru ke mang kaman dami jongjong kiru ke mang lapen ke Karbi Anglong arat ke mang karya andame kapechun je phan hempu mukrang pira singja phan anam hirjo hangsi lapen ganu tin dame la kiso kiu ne dat pen ki jog je phan anu tin dame kachiri ya je phan lapen Karbi Anglong arat ke doan phanile chunung riya bangke vaccine ke anji phara ke joy pen vaccine ke anji phan ethe COVID-19 awur bangke bangi bomlo lasila so awur pen chepe jog ji pulongte anu tin dami vaccine ke anji phan sinili chunung riglo lapen ke ningkan krepho arta lapen ningkan krenar ke barta tabe vaccine government bena ke joy pen pipon no las Birta ke lapuan se kang ton poniklo laging bom tame LK News Karbi Anglong